Salamat han paghigugma nga imo ginpakita yana ha amon nga aga. Salamat han maupay nga biyahe. Ikaw an mag-abri han amon kasingkasing, nga hunahuna, yana nga aga para makaintindi kami han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan, gin-aampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, good morning utro ha iyo. So, yana, kadam-an ha aton panimalay, may-ada gud mga Biblia didto ha panimalay. Kay natuod gud kita nga asya gud ini an pulong han Dios. So, tinuod liwat nga asya ini an pulong han Dios. Yana an Biblia, nagsusumat ha aton, nagpapahibaro ha aton, pinaagi han Biblia, nahibaro kita na may-ada langit ngan impyerno. So, kun diin, asya ito nga mga lugar nga kakadtuan han tawo kahuman mamatay. Pwede hiya mangadto ha langit o impyerno. So, yana nga aga, mahibabaro kita ano an pamaagi, paano kita makakasulod ha langit. Kun diin asya ito an ginhadian han Dios. So, yana nga aga, mababaro kita paano kita makakasulod han ginhadian han Dios, ngan paano kita makalikay ha impyerno. Tapos, pinaagi ha Biblia, nahibaro kita nga kita nga mga tawo, temporaryo la kita dinhi ha babaw han tuna. Karuyag sidngon, kada usa mag-aatubang hin kamatayon. So, diri kita maaram kun ano nga pamaagi, diri kita maaram kun san-o, pero siring han pulong han Dios, ini nga aton lawas, mag-aatubang hiya hin kamatayon. Siring pa nira, lumarabay la kita. Pero an aton kalag, asya ito an mag-aatubang han aton Dios, kahuman mamatay an aton lawas, nga han pag-atubang naton han Dios, pinaagi han aton kalag, kun waray pa umabot hi Jesu-Cristo, huhukuman kita han Dios. So, kahuman niya paghukom, di na ito masasabtan kun mapatikain kita, mapalangit o impyerno. Pero amo ito, yana nga aga, an Biblia liwat nagsusumat ha aton han pamaagi, paano kita makakasulod han ginhadian han Dios. So, yana, pinaagi han Biblia, kasangkayan ko, nahibaro kita na kinanhi ha kalibutan an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. So, an sumat ha aton han Biblia, namatay hi Jesus, an aton Ginoo, dida ha krus. Ngan dida ha Biblia, kun it iba ha iyo nagbabasa, nagtututdo ha aton an Biblia nga an Dios naghatag hin katalwasan ha aton pinaagi kan Jesus. So, an pakiana la ito dida, kay ano an Dios naghatag hin katalwasan ha aton? Nagkikinahanglan ba kita hin katalwasan nga naghatag man hiya ha aton hin katalwasan? So, may-ada nakita han Dios nga sitwasyon han tawo na an tawo nagkikinahanglan hin katalwasan. So, may sasabtan naton yana nga aga, ano an nakita han Dios nga aton sitwasyon or kondisyon. Babasahon naton yana nga aga ha Roma Kapitulo 3, bersikulo 10. Roma 3:10. Siring didi ha Roma 3:10, sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. So, siring, sumala han nakasurat. An karuyag sidngon, ito nga nakasurat, pulong han Dios. So, siring han pulong han Dios, sumala han pulong han Dios, waray gud bisan usa nga matadong. Han una, han diri pa ako nag-aaram han pulong han Dios, hunahuna ko nga matadong ako nga tawo ha atubangan han Dios. Kay waray man ako ginpatay nga tawo, waray man ako ginsulod nga ngadto ha prisohan. So, an akon hunahuna, matadong ako ha atubangan han Dios. Pero siring han pulong han Dios, sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. So, yana, an pakiana la ito, kay ano nakayakan an pulong han Dios, waray gud bisan usa nga matadong. Kasi diri ha babaw han tuna, kita nga mga tawo, an aton pagkaintindi, an mga tawo nga diri matadong aadto ha sulod han prisohan. An aadi ha gawas, matadong ito nga mga tawo. Pero siring han pulong han Diyos, waray gud bisan usa nga matadong. So, an rason, an makakabaton la ito, pulong gihapon han Diyos. Babasahon naton Roma, Kapitulo 3, bersikulo 23. Siring ngadi ha Roma, Kapitulo 3:23, "Kay nakasala an ngatanan, ngan waray nakaabot han himaya han Dios." So, an rason, kasangkayan ko, kay ano bisan usa waray matadong, siring han pulong han Dios, kay an rason, nakasala an ngatanan. So, tungod hini nga sala, ngan tungod an tawo nakasala, ngatanan nga tawo, pira nga tawo nakasala? Ngatanan. Siring han pulong han Dios, ngatanan nga tawo nakasala. So, taga diin ka man, ano man it imo lengguwahe, siring han pulong han Dios, nakasala an ngatanan. So, yana, mapakiana la ako didi, may-ada ba yana didi ha aton nga aga waray sala? Alsa an kamot an waray sala. So, tinuod gud an yakan han pulong han Dios nga nakasala an ngatanan. Tungod hito nga sala, amo ito an rason kay ano diri nagigin matadong an usa nga tawo tungod hini nga sala. So, yana, ano man karuyag sidngon it sala? An karuyag sidngon it sala, an pagsupak han sugo o han balaod han Dios. Diri ngani kita magbuhat, waray ngani kita makatuman han balaod han Dios, an resulta hito, sala. So, yana, an usa han mga balaod han Dios nga ginhatag ha aton, an tinatawag na Ten Commandments or napulo nga sugo. Han usa han mga nakasurat didto ha Ten Commandments, nasiring ngadto nga, "Thou shalt not steal," ayaw pangawat. May-ada ba didi ha aton waray pa makapangawat bisan makausa? Pananglitan, lapis, ballpen, papel, piso, candy, chicheria, mulayan. Bisan gutiay nga butang. Pero kon nakapangawat ka, karuyag sidngon, nakasupak ka han balaod han Dios. An resulta hito, sala. Okay, so yana, kon nakabuhat ka han pangawat, bisan man la gutiay nga butang, sala la gihapon it iya. Kay nakasupak han balaod han Dios. Ngan ayaw kabaraka, kasangkayan ko, ako man gihapon, waray ako makaperpekto han Ten Commandments. Makasasala gihapon ako. Yana, ano man an problema kon nakasala an ngatanan? Ano man an ginhatag ha aton an sala? Siring han pulong han Dios, pinaagi han pulong han Dios, may-ada iginhatag ha aton nga dako nga problema an sala. So, ano an ginhatag nga dako nga problema? Babasahon naton ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Roma 6:23. Siring ngadi ha Roma 6:23, "Kay an bayad han sala amo an kamatayon." Nagkaada kita hin kamatayon kay tungod hini nga sala. Kay asya ito an bayad han sala. So, an diri ngani kita makatuman han sugo or an balaod han Dios, an kabalyo, kamatayon. Umabot an kamatayon ha aton, nagkaada kita kamatayon kay tungod ini nga sala. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, kon waray la sala, waray unta kita kamatayon. So, yana, an pulong han Dios, nagsumat ha aton na may-ada panahon na an tawo waray kamatayon. Ano ito iya nga panahon? An panahon ni Adan ngan ni Eva. Han nakada hi Adan ha sulod han Garden of Eden, kaupod niya an Dios. Yana, didto ha sulod han Garden of Eden, kasangkayan ko, may-ada iginyakan han Dios nga sugo kan Adan. Yakan han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan nga mga bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han adlaw nga ginkaon mo an bunga han tree of knowledge of good and evil, sigurado gud nga mamamatay ka." Asya ito an ginhatag han Dios nga sugo kan Adan, nga diri kaunon an bunga han tree of knowledge of good and evil. Yana, umabot an panahon, kasangkayan ko, ginsulay ni Satanas an tawo. So, kahuman ato pagsulaya, ginkaon nira Adan ngan ni Eva an bunga han tree of knowledge of good and evil. So, dida, nagkaada na hin sala an tawo, nagkaada na hin kamatayon an tawo kay tungod hini nga sala. Makikita naton, namatay na hira Adan ngan hi Eva. Pero hi Adan, nabuhi hiya sobra kan 900 years. Okay, 900 years, grabe an una nga panahon. So, yana, labot la nga nagkaada hin kamatayon an tawo, an nahitabo hadto nga takna, ginpagawas hi Adan dida ha sulod han Garden of Eden. So, an nagpagawas ha iya, an Dios. Kay tungod nga nakasala hiya. An aton Dios baraan. Sanglit, iya iginpagawas hi Adan kay tungod han sala. So, yana, makikita naton, an relasyon han Dios ngan tawo, harayo na. Tungod hini nga sala, an relasyon han Dios ngan an tawo, harayo. An nagpaharayo ha aton han Dios, an sala. So, yana, siring han pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, han usa nga kamatayon nga ginsusumat ha aton han Biblia, kon hirayo kita ha Dios, napailarom kita ha kamatayon. Waray ngani kita relasyon ha Dios, napailarom kita han kamatayon. Mahintungod han kamatayon, kasangkayan ko, may-ada iginyakan dida ha Ginpadayag Kapitulo 20, bersikulo 14. Mahintungod han kamatayon. Babasahon naton, Ginpadayag 20:14. Siring nga diha Ginpadayag 20:14, an lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. An pulong han Dios, ini nga Biblia, nagpapahibaro aton na an impyerno ikaduha hiya nga kamatayon. Karuyag sidngon, an impyerno kamatayon gihap, pero ikaduha hiya nga kamatayon. So, pinaagi han Biblia, nahibaro kita nga may-ada ngay-an duha nga kamatayon. Labot la nga may kamatayon kita hini nga lawas, an aton kalag pwede mag-atubang han kamatayon, amo ito an tinatawag nga impyerno. Okay? So, yana, siring han pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. Karuyag sidngon, an bayad han sala, impyerno gihapon. Dinhi ha babaw han tuna, ha Tacloban City, ha syudad han Tacloban, may-ada kita mga balaod dinhi. Han usa han aton mga balaod dinhi, asya gihap. Bawal mangawat, ayaw pangawat. Kon it usa nga tawo mahidakpan hin pangawat, pananglitan, may-ada nangawat hin sarakyan, ikakadto gud hiya ha prisuhan. Ig-atubang na niya ha hukom or judge, isusulod gud hiya ha prisuhan. Kay ano, asya an bayad han iya waray pagsunod han balaod. Yana ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ako pagprisuha, may-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihap hiya han judge kay tungod nga waray hiya makasunod han balaod, nakapangawat hiya. Ha amo man nga pamaagi, kasangkayan ko, diri kita pwede magyakan ha Dios nga, "Dios, ayaw ako ikadto ha impyerno. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Pero an rason, mangangadto la gihap kita kay tungod han sala. nakasala kita. Ngan asya iton bayad han sala. Asya ini an gusto ipahibaro ha aton han Diyos. An aton sitwasyon, kasangkayan ko, diri kita matadong kay tungod nga nakasala kita. Kay tungod nga waray kita makatuman, makaperpekto han balaod han Diyos. Sanglit, natikadto kita ha impyerno. Nakita han Diyos na yana an tawo nga nakasala, matikadto ha impyerno. Pero waray kita pabay-i han Diyos. Maupay an Diyos, kay ano, waray kita pabay-i. Gintagaan kita hin katalwasan han Diyos. Asya nga ginpakanhi niya Jesu-Cristo para magkaada kita hin katalwasan. Kay nagkikinahanglan kita hin katalwasan kay tungod hini nga aton sala. Ngan tungod hini nga sala an aton destinasyon, mangangadto gud ha karat-an, impyerno. So yana, ano, may-ada pa usa nga rason kay ano ginpakanhi han Diyos hi Jesus. Labot la nga para magkaada kita hin katalwasan, may-ada pa usa nga rason. Mahibabaro kita kon ano pa an usa nga rason, ngan paano naton maaangkon or makukuha ini nga katalwasan. So, para mahibaro kita paano naton maaangkon an katalwasan, an makakabaton la ito an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Diri ako makakabaton, an Ginoo. Babasahon naton ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Kay asya ito an pulong ni Jesus. Ito nga takna, an iya kaistorya hi Nicodemus. Siring ni Jesus ha Juan 3:16. Juan 3:16, siring niya, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan." Siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo dinhi ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak. Ito nga uusa la nga Anak han Dios, asya ito an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. An ikaduha nga persona han Dios, an naghimo han langit han kalibutan, kinanhi ha babaw han tuna, kay tungod han paghigugma ha aton han Dios Amay. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesus dinhi ha babaw han tuna, pagpapakita hiya han gugma han Dios ha aton. Kay kon waray maghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesus. Pero kay tungod nga may-ada paghigugma ha aton han Dios, iya iginpahatag hi Jesus kay tungod han iya paghigugma ha aton. Ngan kan kanay naghigugma an Dios, kan kanay nga may-ada paghigugma an Dios ha aton nga mga tawo nga makasasala. Kita nga nakasupak han balaod han Dios, kita nga makasasala, may-ada paghigugma an Dios ha aton. Kon aton ginhunahuna, waray na paghigugma an Dios ha aton kay tungod an aton sala, tungod nga damo an aton sala, waray na hiya paghigugma, nagsasayop ka, kasangkayan ko. Kay siring han Dios, han pulong han Dios, siring ni Jesus, nahigugma hiya. An iya gugma, ginpakita niya pinaagi han iya pagpakanhi kan Jesu-Cristo. So, amo iton syahan nga rason han Dios kay ano niya ginpakanhi hi Jesus, para ipahibaro ha aton nga nahigugma hiya ha aton, bisan kita makasasala. Kita na mga tawo, it aton paghigugma, may-ada kondisyon. Di ba? Kon it aton ginhihigugma, makasala ngani ha aton, posible nga mawara an aton gugma ha ira. Pero an Dios kakaiba. Bisan kita nakasala, diri la makausa, makadamo kita nagsinayop ha atubangan han Dios. Pasalamat kita nga waray kawara an iya gugma ha aton. Ginhatag niya hi Jesus kay tungod an iya paghigugma. Amo iton syahan nga rason. Ikaduha, siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. An kinabuhi nga waray katapusan, kasangkayan ko, an kahulogan nito, katalwasan. Siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya. Ini nga katalwasan, makukuha la ini kon matuo la kan Jesucristo. Waray ngani pagtuo kan Jesus, diri makakaangkon han katalwasan nga ginhatag han Dios. Kon gusto mo makuha, maangkon nimo an katalwasan nga ginhatag han Dios, nagkikinahanglan nga hin pagtuo kan Jesus. Kinahanglan mo tumuo kan Jesus. Kinahanglan mo tumuo nga ginpadara hiya han Dios para han imo katalwasan. Kinahanglan mo tumuo han mga gintutukdo, ginyayakan ni Jesus. Siring ni Jesus nga hiya an Ginoo han mga ginoo, mga hadi han mga hadi. Karuyag sidngon, kinahanglan mo tumuo nga hi Jesus an imo Ginoo ngan Manunubos. Kay tungod nga hiya an Manunubos, kay tungod nga ginpadara hiya han Dios para pagtalwas ha aton. Okay? Asya iton ginhatag ha aton han Dios nga Manunubos, hi Jesus. Waray na iba na ginhatag han Dios nga Manunubos, waray na iba nga ngaran nga makakaluwas ha aton, kundi an ngaran la han usa la nga Anak han Dios, an naghimo han langit ngan kalibutan, asya iton aton Ginoo nga Jesucristo. Mahitungod han katalwasan, siring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring ngadi, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan. Hatag ini han Dios, diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan usa. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, ginpapahibaro ha aton han pulong han Dios na ini nga katalwasan, tikang ha impyerno, tikang ha karat-an, diri tikang ha aton buhat. Diri naton gintrabaho an katalwasan. Gintrabaho hiya han Dios pinaagi kan Jesucristo. Asya ito gusto ipasabot ha aton han Dios. Gusto ipahibaro ha aton han Dios na waray kita kapas pagtalwas an aton kalugaringon. Diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Sanglit, iginpakanhi hi Jesus. Kay tungod nga waray kita kapas. Kay kon may-ada kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri na mapakanhi hi Jesus. Pero siring han pulong han Dios, para an bisan hin-o waray maipanhambog. Okay? So, diri tikang ha aton buhat an katalwasan, waray kapas kita pagtalwas han aton kalugaringon. Gintalwas kita han Dios pinaagi han pagtuo kan Jesus. Kuman hi Jesus, namatay hiya ha krus, kay tungod nga hiya an nagbayad han penalidad han sala, hiya an nag-atubang han sirot han sala. Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala, diri na mag-atubang han sirot han sala. Kay an Ginoo na an nagbayad, ngan an nag-atubang han sirot han sala. Sanglit hiya an tinatawag nga Manunubos. Kon ikaw ito yana sangkay, may-ada ka kinasingkasing nga pagtuo kan Jesus, kon tumuo ka ha iya, nga hiya an imo Manunubos ngan Ginoo, diri na ikaw magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-atubang han sirot han imo sala. Kay ano man, an imo na Manunubos an nagbayad ngan nag-atubang para ha imo. Waray ka ginsirotan han Dios, kundi an ginsirotan an aton Ginoo nga Jesucristo. Asya tiya, para la han may-ada pagtuo. Pero an waray pagtuo, mag-aatubang gud hira han ira penalidad han ira sala, mag-aatubang hira han sirot han sala. Siya na, namatay hi Jesus sa krus, iginlubong hiya, ikatulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Han adlaw han iya pagkabanhaw, kasangkayan ko, may-ada mga tawo nga kumita han pagkabanhaw ni Jesus. Usa na ito nga kumita hi Apostol Pedro, an iya 12 nga disipulo, an mga apostol. May usa ka higayon nga sobra ka 500 nga magturuon kan Jesus nga kumita nga buhi an Ginoo, nabanhaw. Ngan nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, syahan diri hiya magturuo kan Jesus. Usa it hiya nga nagpapakuri han mga tawo han Dios han una. Pero han panahon nga nagpakita hi Jesus, didto hiya nagkaada pagtuo kan Jesus. Nga tumuo hiya, ngan hiya nagsusumat ha aton pinaagi han surat niya na an aton Ginoo nabanhaw. Diri la hiya an kumita, damo an mga tawo nga kumita han pagkabanhaw kan Jesus. Kumadto ka ngani yana ha Israel, ha lubnganan ni Jesus, adto pa man it lubnganan ni Jesus ha Israel. Waray didto iya lawas, bisan iya bukog. Kay tungod nga nabanhaw hiya, nabuhi hiya. So yana, pinaagi han pulong han Dios, gusto ipahibaro ha aton han pulong han Dios, an aton Manunubos ngan Ginoo diri patay, buhi. It aton Ginoo ngan Manunubos, nalingkod hiya yana ha tuo han Dios Amay. Ngan siring ni Jesus, mabalik hiya. An iya pagbalik, asya ito niya ikaduha nga pagkanhi. Yana siring niya, an adlaw han iya pagbalik, amo ito tinatawag nga katapusan nga adlaw. Han adlaw han iya pagbalik, may-ada mahitatabo nga pagbanhaw. Babanhawon an duha ka lain nga tawo, an diri matadong ngan an matadong. An diri matadong nga tawo, asya iton mga tawo nga waray tumuo kan Jesus. Pero an mga tawo nga tumuo kan Jesus, asya iton mga tawo nga matadong. Siring ni Jesus, an iya bubuhaton han mga diri matadong, iglalabog ngadto ha pinakailarom nga impyerno, ha ilarom nga impyerno. Pero an mga matadong nga tawo, siring niya, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body. Ito nga glorified body, asya gihap ito nga lawas han may-ada ni Jesus. An glorified body, kasangkayan ko, diri na hiya mag-aatubang hin kamatayon, waray kamatayon na ito. Diri na hiya makakaabat hin sakit, ngan waray na sala. Ngan permanente mo na kaupod an Dios ha waray katapusan. Asya ito matatabo han urhi nga mga adlaw. Sanglit, ginaagat kita han Dios nga karawton naton an ginahatag nga katalwasan nga iya ginhatag ha aton pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Yana, ano an gusto han Dios nga balos kon makabati kita han iya boses or pulong? An gusto han Dios nga balos, aada nakasurat ha Hebreo kapitulo 3, bersikulo 7, 8. Babasahon naton. Last verse na ini hiya. Hebreo 3:7, 8. Siring ngadi an pulong han Dios, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada ginhatag ha aton nga pag-aghat han Dios. Siring niya, kon mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, an iya pag-aghat, ayaw na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Ano an karigsidngon an matig-a han kasingkasing? Dinhi ha Leyte, Samar, kon an usa nga tawo or usa nga bata, diri ngani natuod o diri namamati, it aton tawag, matig-a it ulo. Didto ha Israel, iba man ngadto it ira kultura, iba gihapon ira panyakan ngadto, ha ira ngadto, diri matig-a an ulo an tawag, kundi matig-a an kasingkasing. Yana may napag-aghat aton han Dios, an iya pag-aghat, kon mabatian naton an iya boses yana nga adlaw, ayaw naton patig-ahon an aton kasingkasing. Waray maraot, kasangkayan ko, kon mamamati kita han pulong han Dios. Ngan mas maupay nga matuod kita han pulong han Dios. Kita nga mga tawo, nagkikinahanglan kita hin katalwasan, sanglit ginpadara hi Jesus, sanglit namatay hi Jesus sa krus. Kay tungod nga nagkikinahanglan kita hin katalwasan. Siring han pulong han Dios ha Roma 3:10, waray bisan usa nga matadong, kay tungod nga nakasala an ngatanan. Roma 6:23, an bayad han sala kamatayon. An kamatayon nagsusumat gihap parte impyerno. So nakita han Dios han aton sitwasyon nga tanan kita natikadto na ha impyerno kay tungod han sala. Sanglit, naghatag an Diyos han katalwasan, na ini nga katalwasan, maangkon naton kon matuo kita kan Jesus. May-ada usa nga istorya, may usa nga babayi, gin-atubang niya ha judge ngan hukom. Kay tungod nga may-ada niya traffic violation. Siring han judge ha iya, pakiana, ini nga imo violation, imo pagkita, guilty ka or not guilty? An babayi, nagsumat hin tinuod, "Guilty ako, judge." So yana, siring han judge, an ginhimo han judge, lumusad hiya, gintanggal niya niya uniporme bilang judge, hiya an nagbayad han violation han babayi. Para diri na hiya mag-atubang han violation han babayi. Kay an judge iya ngay-an tatay. Di ba? Waray sumiring an iya judge, an iya tatay nga, "Kay tungod nga anak ko ikaw, diri ka na maatubang han violation." Waray. Ginbaydan la gihapon an iya violation, an iya traffic violation. Kahuman niya paghukom ha iya. Amo nga pamaagi, kasangkayan ko, kon gusto naton maangkon ini nga katalwasan, kapasayloan han aton mga sala, ginhatag ito han Diyos pinaagi hin pagtuo. Kon gusto naton mapasaylo an aton sala, kinahanglan naton magkaada hin pagtuo kan Jesus. Diri na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Yana, ani kami yana, nagsusumat ha iyo han pulong han Diyos, diri nga para la kamo makalikay ha impyerno. Nag-aagat kami ha iyo nga magkaada kamo pagtuo, labot la nga makalikay kita ha impyerno, an usa han resulta han pagkakaada hin pagtuo kan Jesus, may-ada natatabo nga pagbabag-o. Ito nga pagbabag-o, pagbabag-o ha kaupayan. Damo an akon kakilala, tungod han ira pagtuo kan Jesus, nabayaan nira an ira adiksyon ha illegal nga droga, nabayaan nira an ira pagigin hugador, nabayaan nira an ira pagigin parahubog, tungod han ira pagtuo kan Jesus. Sugad ito kaupay han may-ada pagtuo kan Jesus, nababayaan niya an sala nga iya ginbubuhat. An Ginoo la an may-ada gahom para makagawas kita han sala han aton ginbubuhat. Waray ngani kita pagtuo kan Jesus, sobra kakuri makagawas han sala han aton ginbubuhat. Okay? So, amo ito an pag-aagat ha iyo. Magkaada kamo pagtuo kan Jesus, diri la nga makalikay ha impyerno, kundi magkaada pagbabag-o ha aton kinabuhi, makagawas han ginbubuhat nga sala. Kay kon kada usa may-ada la Ginoo, may-ada la pagtuo kan Jesus, magigin maupay an pamilya. Kon maupay an pamilya, magigin maupay an komunidad. Magigin maupay an aton nasod. Mas magigin maupay ka pa nga tatay, nga nanay, nga anak, nga bugto, or sangkay, kon ikaw may-ada ka tinuod nga pagtuo kan Jesus. Asya ito an resulta, kasangkayan ko. Damo na an mga nagbag-o, an ira pagbabag-o kaupayan, kay tungod han pagtuo kan Jesus. Okay? Kon yana, nakaintindi ka han mensahe yana, okay, mag-closing prayer kita. Niyan, may-ada ko igahatag ha iyo nga flyers. Ini naton flyers, may-ada didi nakasurat nga, "Are you a good person?" Bagan comics. So, pwede niyo ito i-scan an QR code. Pag-scan niyo, asya ini hiya. Asya ini an kuan, "Are you a good person?" Pag in-scan mo an QR code ha imo cellphone, may ngangadto ka YouTube. So, pwede mo kita didto an video. Pag-testing an imo pagtuo, faith test. Tapos, kon interesado ka mabaro parte han pulong han Diyos, gusto mo mag-attend hin mga Bible lesson, Bible class, welcome ka. Free la ito hiya. Pwede ka mag-attend online or offline. May-ada kita mga online Bible classes, Bible lesson. So, pwede ka mag-attend. Ngan, kon may-ada namon sobra nga Biblia, gusto mo magkaada hin Biblia, mahatag kami ha iyo hin Biblia. Okay? So, amo pa ini hiya. Gin-aagat ko yana an kada usa nga magkatukdaw, mag-closing prayer la kita. Iunat na la po naton tuhod. Damo nga salamat. Mag-aampo la kita. So, ipiyon po naton an aton mata, idukol naton an aton ulo, pagpakita hin pagdayaw ha Ginoo, pagtahod ha aton Diyos, magpiyon kita. Kon ikaw yana dinhi, may-ada ka naintindihan man mensahe, nagkaada ka han pagtuo kan Jesus, ipakita an imo pagtuo kan Jesus, pinaagi han imo pag-alsa han wala ngan kurto nga kamot. So, yana, kon naintindihan mo an mensahe, ginkakarawat nimo an ginhatag han Dios nga kapasayloan han sala, ngan katalwasan, ialsa la an imo wala ngan kurto nga kamot. Buligan ko imo pag-ampo, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat han imo grasya, salamat han imo paghigugma, nga tungod han imo paghigugma, ginpakanhi mo hi Jesus para pagtalwas ha amon, nga amon manunubos ngan Ginoo. Ngan pinaagi han amon pagtuo ha iya, magkakaangkon kami han katalwasan nga imo ginhatag, ngan kapasayloan han amon mga sala. Nagaampo ako, Dios, kon may-ada man dinhi mga tawo nga kinasingkasing an pagtuo, buligi an ira pagtuo nga magtubo, proteksyoni an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nagaampo ako yana nga adlaw dinhi ha PSA, an mga empleyado han PSA, ikaw an maghatag ha ira yana nga adlaw hin maupay nga kasingkasing ngan hunahuna para maupay an ira serbisyo publiko. Kon may-ada man ginaatubang an kada usa dinhi yana, pati gihapon empleyado han PSA, ikaw an magbulig, ikaw an maghatag han solusyon nga amon ginaatubang nga problema. Yana nga adlaw, nagpapasalamat kami han maupay nga transaction dinhi ha PSA, ngan yana nga tipauli, salamat gihapon han maupay nga biyahe. Dayawon ka ha waray katapusan, gin-ampo namon ini ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Amen. Magkalingkod po kita. Damo nga salamat. Ini nga pulong nga aton nabatian kanina, natuod ako nga diri ini aksidente, ginplano ini han Dios. Kay tungod gusto makasabot han Dios han katalwasan. Kon umabot man an takna han aton kamatayon, at least maaram kita han katalwasan. Kon mahingadto man kita ha impyerno, karat-an, diri na ito sayop han Dios. Aton na ito sayop. Kay tungod nga waray kita magkatumuo han iya ginhatag aton nga katalwasan, an pulong han Dios. Okay? So, damo nga salamat ha